Yaa woto la bãmba wa ne yɛm ne jaam noor pʋgẽ yʋʋm tusri la yʋʋm kobsi la yʋʋm pisoog n mõta do haba n wa n talla a ne ka tar naab sẽn na n seg taaba man dĩin rɛm sẽn zige t'a yi man dĩinã la ka tar naab rɩkɛ ka tar naab sẽn dɩka wã tɩ boond ka tar na-kãngã t'a Mohamad wʋn Masooda a bõnd yagenga la yẽ a Musailima kazaba yagenga. La yẽ soaba. La Mohamad Masooda, a Mohamad Masooda biigo la Abdulaziz a sẽn dɩk yã wã sẽn dɩka tʋʋmdã t'a maanba arab nambã invitation t'a reeg rɩɩbã n de wa tɩ Bahrain naabã yaa t'a rata kalem tɩ karen-biisã tall kaalem n dʋbã wa kõnga t'a Mohamad Abdulwahab yãk moon sẽn kɩds yẽnd n kõ a ne ka tar naabã bãngr biis ya woto. Bahrain naabã secrétaire yʋʋr boond t'a Abdsalam bũn naasira yẽ yɩ sabab n na n gãag nugã n tũudga Mohamad Abdulwahab pagã t'a ne Mohamad na n gãag nug n tũudga Mohamad Masud pagã. Naabã paga. Naabã paga m sẽn zĩ wã yaa m yaa wʋsgo. Allahu akbar. M see n gom n doglba sẽn pa wẽnd sẽn pa b sẽn tʋm ye Wẽnnaam da bas ma ye. Wallahi fo goaba ku yaas la wãn soore me goama na. Mam pa tar sũ-kiir ne dĩin fãa. Allahu akbar. Mam sẽn kẽ sɩlaamdã m pa kẽ sɩlaamdã pʋgẽ bũmb yĩnga. Allahu akbar. Mam ba wã me pa togl mam bũmb yĩnga fo ba wã yã madrasa yaoodɔ n kẽes tɩ f yɩ karen-saamba t'a wa n ka n bɩ b yaood fo kẽna porze yĩnga wa. Masha. Mam pa kẽ dĩinã porze yĩnga dɛ m pa tʋmd porze tʋʋmdme. Gãname. M pa tʋmd porze tʋʋmde. Masha Allah. T'a yã pagã wilge mam sɩnga wẽn-yemb bilgr dĩinã pʋgẽ la m nem nebã pa zems taaba ye la m dat n yã sɩdã wilge yaada laarb nambã sẽn me wã d pãk wã bũn-zẽm sẽn zẽm sẽn be mis kʋda sẽn be ka wã d pãb wã la d kʋba rẽ mosã laarb nambã buud tõnd n motgda lame tɩ b lebke tɩ yẽ saooba tɩ bãmba rɩ arab nambã naam hal n tɩ tãag dũni yiki naabã me sẽn dat yaa. Naabã ka bãmb rat yã wa. Tɩ pagã wilga wa la d yam sẽn sɛ woto n tara ad rɛkame na sõgen fo la rãng taoora nibiyaam sahaabsã meng n kʋ mam yaaba n na n sõng tɩ d tõog n tedg dĩinã tɩ d maan n dod nibiyaam penta. Musailimatul Kazab. Yagenga yẽ yagenga la Mohamad woto bala. Bũn Masud. Woto bala. A ya sõm a Mohamad bũn Masud a yagenga la yẽ yagenga me la yã wã sẽn togse t'a wa tɩ b sõng wã tɩ b sɩd sõngba yã wã na n sõngme tɩ b sɩng tʋʋmdã yʋʋmã ning. Allahu akbar. Rẽ wãnkatɛ tɩ tirk n soma. Woto bala. Tirk kol nika n maaka yʋʋm kobsnu. Dawlatul Usmaniya yʋʋm kobsnu. La tirk kol nins maaka. Yʋʋm kobsnu. Yʋʋm pa yʋʋm kobsiida kobsnu la tirk soma ka saaba fo sẽn ne sabl la ya tirk n wã piigã maan kargo n protège nabila Ibrahim doogã Ibrahim doogã bɩ a pʋgẽ mam yaa wʋsg la m sẽn zĩ wã. Ay yagl. N kõn gom n dogelba. Allahu akbar. M sẽn gomdame sẽn kẽ fitnatil wahaabẽ wã y na yã mam sẽn gomd n togsd yãmba yaa woto yʋʋmã ning wã la b wa n gese gouvernement pa na n sake la b sɛo tɩ b wa tɩ b tũ yã gara n bulta la Amɛrik sẽn wilg bãmb tõnd pétrole la bãmb n tar bũmb sẽn tõe n dɩ pétrole la a mobile la a bula bula wã tõnd pa tare la sẽn wilg sẽn wat n yãkd ka tõnd sã n wilg tɩ d na n kõblame b tõe n sõngdame yaman ned n be be tɩ b boonda t'a Kader bũn Abdulaziz yaman neda yẽ ya giringa karen-saamba yamane la a karemd laarbẽnda tɩ b tũ yã yẽ ned ning n tõdg Wẽnnaam tũudg n tũ zaalem bõnd la f kẽeda. Allahu akbar. Tɩ yẽ na n yãgem Mohamad Abdulwahab la a Mohamad bũn Masud la Abdulaziz yɩla ne 44 ne 44 la sẽn kẽng na n tũ yã garan burtai la Amerika wã la yaman yẽngã n loe b taoore tɩ b kẽng b sẽn tũ yã n togsa Amerika la garan burtai la b yaa tõnd wʋmem n seen sak pétrole la kũuni yãmb n dat bũmb ning fãa tõnd na n sõng lame tɩ bãmba yeel tõnd na n kõ la pétrole yãmb n dat fãa bɩ y tʋm la ya sõngem tɩ tõog maan n data. La karen-buud talla américain tɩ b kuli, b sẽn kuli, b maana kiuugã yi n lebg n kẽnga. La karen-buud talla yɛl tõnd sẽn yõd yã taaba, tõnd sẽn na n wilg yãmb politiki, yãmb na n tɩ tara neb yaam gaf nan bõ ya gaf tɩs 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 nin sɩla n tar n bood dĩinã booda t'a la b yo yãmb wa la wore ordinateur namba. Yãmb kẽ neb yaam gaf nan bõ wã n gese koɛɛg n yẽ neb yaam sẽn yeele tɩ yaa sɩda la yãmb pa rat koe-kãngã ye. Yɛtame tɩ neb yaam pa yeele la ya gʋls yãmb sẽn data koɛɛg n yẽ neb yaam tʋʋm ning neb yaam n tʋm la ya sɩda la yãmb pa rat ye. Yãmb yetame tɩ neb yaam pa tʋm ye la ya ne yãmb sẽn data yãmb yem maan gaf nan bõ woto. Tõnd na n wilg yãmb politik, yãmb na soog dĩinã la soog tẽngã. Mam yaa wajgu lam sẽn zĩ wã. Silam da soro la sẽn wa lebg yahud nambã nug tɩ ba minigr plan kãensã. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا يهودا ونصارى أولياء. Allahu akbar. Tɩ tõnd kɩɩsa wẽnda, bãmb n kɩɩsa wẽnda yaa woto tɩ b sɩd tar gaf nambã n kẽng tɩ Amerik kɩt tɩ ne garan-buta yã n yiis mɛɛkã wã moẽm tɩrsɛ. Amerik yiisa mɛɛkã wã moẽmba tɩrs tɩrs n mi Gorãn la b mi Linjila la Taureta, tɩ Israɛlɛ yiisi neba ne 40 la zakr Israɛl yiisi Taureta bãngdbã tɩrs tɩrsɛ n tʋ naaba, tɩ Itali yiisi yahud tẽnsã fãa, tẽng fãa yiisa bãng tɩrg tɩ tɩ yɛkba tɩ b sõng taaba n gʋls gaf nambã yʋʋm 40 ne ordinateur namba tɩ sek tɩ b wĩnga Amerika tɩ b kẽng n lebg n kẽng na n tɩ sɩng tẽnsã wãabo tɩ kirk ye tɩ pa paam pa kẽed n wãde ne tɩ kirk n be be tɩ b yãk ligdi. Amerik yãk ligdi, nin-garan-buud t'a yãk ligdi n bool étudiant namba kãsema l'école la karem madrasa karen-bi kãsemsã kãsema. Yẽ yʋʋr baoonda Umar bʋn Abdulaziz. Yẽ yʋʋr n gʋls kaabẽ wã baa rũndame tɩ gʋsba tɩ yẽ zab zohaar wa nabiyaamã tɩ b maan manifestation sẽn na n kẽng rasem 40 tɩ tirki yi tɩ pa rat tirki bal tirki n gɩ bãmba sẽn data wa. Amérique me zoata wa kẽ tɩ problème garan buud me zoata wa kẽ tɩ problème. Tõnd n zab taabã pa silaamda zabrda yaa maan n dolka zabrã y neb yaam buudã ne Muselmatal kazaba buudã beem wahaabã me sulla yaa Muselmatal kazaba sulla sul kãngã sẽn maan ne nabiyaam beem n zab ne nabiyaamã sul kãngã la sẽn kell n yals n zakdẽ fʋʋm yã tɩ b yeele b sẽn wa n kẽ wã tɩ tirk wʋka teede tirk n na n loog nabiyaam sẽn gʋls gaf ninga tirk rɩka rɛ. Taureta Musa sẽn ka tɩ b tar Taureta menga Musa n ket tɩ b gʋlsa a rɩka rẽnda niinã wã gafa yʋʋ nuus gafa goam 209. B ra talla rẽ wã nabiyaam ninga tirk rɩka rẽ nabi Ibrahim gafa goam 179. Tirk rɩka rẽnda a yiisa gafa goam 119. Musa rɩka a yiis tirk rãmba rɩka rẽ. Koe tirki pa rat wa haab n maan tɩɩme. Tirk mina sẽn yɩɩ wã tirk pa munam. Tirki gaf nambã gill. Kelka tirk rãmb mini ba sẽn yɩɩ wã la mi bi sẽn lebd wã tirk rãmb pa munam figs. Ba pa rat wa haab n maan. Pa munam figs buud wa yaa woto la tirk rɩka la a rɩk nabida Musa da saara sẽn kẽnd la goamda b talla wa kõ nabiyaamã Musa loogr kudgi la nabida Musa neongd fasla laka innaka bilwadi lmuqaddasa a rɩka rẽnda. Allahu akbar. La nabida Harun peende la Harun neongd ra sẽn da tar n wito a Samawiil sẽn yeele misi rãmba tɩ naamã dalili na n walame malɛk namba n na n tʋk ne n koglgo n wãna ne n wa wilg yãmba ẽna la ayat yẽ yaa saglga yãmb bani Israɛl rãmb sẽn na sak ba sẽn wa n dat tɩ ned Wẽnnaam tʋms tʋm-tʋʋma tɩ bãmb paam n zab ne kɩf namba tirk rɩka wã nabiyaam da kɩtame tɩ b tigs Wẽnnaam yoe 80 la a waya a kɩtame tɩ b maane ka raase wala Gʋrãana sẽn kɩt tɩ b gʋlsa a yaar fãa yoe 80 la a waya kosg sẽn kot la sẽn yals ning ninga sẽn n kose baa tõnd sã n kabg saaga bũmb buud n wa yaa kegemde sẽn yals n dɩk Wẽnnaam yʋ-kãngã n kos woto paamdame nabiyaam tigsbã 80 la a wa ãmba zʋz namba tɩ rɩka 63 n loog la a basmã ka nin 63. Tõnd pa kẽ dĩinã munam fɩ dĩinã. Wallahi karema. Gaf kãensã me la bʋ sẽn kell yi hal maka bara gaf kãensã zʋg wa koom n kẽ ka t'a mõda ba pa paam gaf kãensã n dɩke ne la sẽn kell n zʋg wa koomã wã zabd n kʋʋd moem nins n karem mandengã la wʋsd gaf kãens n dat n menem. Bala ket n tẽeda nabiyaam tẽeg. Wala paabd n maali la. Zabra yaa woto pa baa fʋɩɩda. Mis kʋʋda la. Silaamda zabra yaa bãmb sẽn tʋm hal maka b ne nabiyaam buudã beene la sẽn kell n wa pa dĩine. Wala yãmb sẽn pa gom woto, nebã kõn paam vẽenem. Fʋʋm yaa woto la b maan yaa tɩ Turki yi t'a Amɛrik la garan-buud tã kẽ dẽ wãnkat nabiyaam buudã n so naamã la b so dĩinã, nabiyaam buudã sẽn so naamã la b so dĩinã. Amɛrik ne garan-buud tã sẽn kẽ wã, b kẽ n yõga nabiyaam buudã sẽn da so naamã la dĩinã n kõba neb 220 tɩ b gãneg neb 240 n tẽ wã nin-bug-raad n fʋ n dʋls goraana la b tũ boko mɛtr 40 n wum neb 240 vʋɩɩsã. N yaa wʋsg la m sẽn zĩ wum seel n tõdba Wẽnnaam ba basma. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Nabiyaamã po yagemsẽ. Buudã. Nabiyaamã buudã. La b kẽ tẽnsã tẽns nins tigsgã n tis wala tɩ gɛlem n tis yãmb n tar miisã ka wã tɩ b pig bãmba n yõg neb zagsã rãmba n kʋ la b wʋsg gaf namba n yõ. Wala yema. B sẽn dee tẽngã woto wã, yãmb zoata yãmb n ket n yĩng goamda yaa yel-kãngã yãmb zoata y pa na n põs wa bũmb maan nabiyaam ne a penda ned sẽn sak n zab nabiyaam ne a penda ne a buudã b na n zaba ne yãmba hat tɩ tã laasr b pa tõe tɩ basɛ sẽn pa Wẽnnaam mengã wa b kẽnsa toore. Yaa woto la b ree tẽngã tɩ Amerik ne garan-buudã na n kɩt b tall gaf nambã ne kõt ned namba n wa tẽng ninga b sẽn dee premier yaa Taifa. Nabiyaam bas mak rãmb sẽn diga t'a zoe n kẽng Taifa tɩ Taifa rãmba naaga ne a Zaid n lob tɩ kugrã yõk nabiyaam na-kãsem-kãara tɩ pogl tɩ yi zeema tɩɩga n zĩnd wa bãmb la nabiyaam zĩnda tɩɩga tẽngr beene n das n 40 la zaka n kogl kugo woto t'a ne a Zaid ne neb nins Taifa n wa koogde beene. Nabiyaam sẽn wa n loog wa laar tẽnsã yʋʋmda seen gilg n seg b yɛkd taab be n pʋʋsa a moka b sab gũbla be n pik n yõgb n kʋ tɩ b yaa maa yiib rãmba tɩ b sãeega b bas zĩigã. Bãmb baood nabiyaamã barka. Bala nabiyaam pa baa fʋɩ yel fʋ nabiyaam pa baa fʋɩ la fo ket n gom rẽ mosã la b lebg gãana sẽn maanda la b lebg n mod fisim neere. Tɩ bala. Tɩ b bas gãane la b maan bala nabiyaamã be nabiyaamã la sẽn wa wʋgda wa tɩ b lebg n wãnd rẽ pa pʋd tɩ sim neer ye ba yãka rẽnnɛ n tar yʋʋr n baoond n yek taabã maande sim neerã yaa mos-mosã yʋʋm 90 mosã bala yaa me kã mor yaa n wãn ne rẽnd be da rɩ raooga rɩɩb tɩ daoog f seen kodg bũmbu ned seen maan wilg ned dao t'a kodg bũmb yaa robga ra rɩ wa yaa me kã wã mor n wãnne bãmb pa rɩt daoogã yĩnga b sẽn maan rẽ wã bala pa zabd ne nabiyaamã tɩ loobi tɩ waoogrã ket n bɛb n bɩ la b lebg n yeel bũmb sẽn na bas nabiyaam waoogrã la b tũ bãmba rɩlla rɩkɛ rɩka n yiis sʋkb pagɛ fʋm yaa tɩ b ra tũ rẽnd rẽ sẽn looge la b lebg n wãn ne gafa sẽn bʋka namb sẽn gʋls gaf miuungã ning sadga laas wã mɛrkã wã more sẽn ya yahuuda n ya politicien yẽ sõngba 114 bɩ 64 tɩ b na n wãn n gʋ raana ning peel sẽn be b rũndã gaa biisã yiib la sao sɩd nam nins n ta wa n bãaneg ning yalsg zĩig la takr zĩiga mɛrkã wã mor sẽn ya yahuuda n ya politicien yẽ sõngba tɩ b maan rẽ bʋ-rĩnga b na zab ne gaf miuugã nabiyaam sulla sẽn gʋlsã tɩ gaf kãngã yi sʋka la b yaa tɩ b ra karem gaf kãngã t'a karengã pa sõma ye t'a a yaar namba pa sõma ye yaa nabiyaam sulla sẽn gʋlsã politik. Mam me nem yaabga mam me nem ba mam me nem naab ning sẽn naan saaga la tẽnga naab ning naan saaga la tẽnga yaa woto gaf kãngã gʋlsga 90 la 20 woto gaf miuugã n gʋlsa yaa 200 la zaka tɩ 200 la zaka gaf miuugã sẽn tʋma pa sõma tɩ gaf peel la 90 la 20 wã yẽ a yaa namba la sõma tɩ b sã n pa karemdẽ pʋʋsgã pa reed wala wẽnd pa reed kosgã fo meng n mi tɩ yaa pʋ-yagba ned ning sẽn wa ne yẽ wãm soab miname tɩ yaa pʋga la b sʋkda fo ned sẽn zab ne nabiyaamã yembre n wãn ne gafa toore n zab ne nabiyaamã sulla gafa n lebg n wãn ne so-zẽng sẽn maand n bas nabiyaam gãana maaneg tɩ ned sẽn maan gãana fɩ ya bɩda f kẽeda bugum yɛla tãab la b sẽn zab ne nabiyaamã b zab ne nabiyaamã meng n leb n maan n zab ne gafa n leb n zab ne ned ning sẽn wa nabiyaamã. Yaa sũurã tãab yɛla tãab la b sẽn maana naas n soabã taɩbã sẽn na n deeda neb koabga la neb pis wa la b sãr yãgs b zutã sẽn dũs gorã la b wʋk taɩfã gaf nambã maan mazẽ pista n ning. Mam me ne naaba ne yĩs naan saaga mam yaa wudg la m zĩ wã sã n ka b n bɩ b kẽng n tɩ gesa dug tɩ b namba kẽng n tɩ ges tɩ sẽn ka be tɩ maam n gom tɩ yaa pʋ-yagbo. Wallahi ba kõn tɩ gese ba pa rat n bãnga. La ba wʋk bãmba gaf nam nins b sẽn gʋls yʋʋm piiba n wa zĩig ne b moẽmba tɩ b karem kom-biya formation kãnga wʋm ya fo ta tabr bilg ne boonda t'a kẽng n tabr bilg n paase wʋm ya la b wʋk nabiyaam gaf namba n bĩng la b leb n wa ree Maka sẽn na n dee Maka nabiyaam buudã sɩrf namba neb koabg la pis wa la b sã n yãgs b zutã. Neb koabg la pis wa. La ba wʋk gaf namba nabiyaam gaf namba n maan maazẽ 40 n ning be maazẽ fãa tara hectare naas yãl. Tɩ be Maka. Rẽdame sẽn yetame tɩ yaa wakɩr tus yiib wakɩr tusa yiib maazẽ nii tusa nii kẽ gesa. A leb sẽn lebd Maka maan tugla. Mam yaa kaset. Mam bar f zãma yaa. Mam ba wẽnnaam fɩɩ Magasẽ gazme tõnd baam kẽnga pa yã. Ya sĩnimi aya sĩnimiga yɛl mam tɩ yẽ be beene yʋʋm 53 yẽ be be ba ne yẽ menga tara yʋʋm 90 yẽ be beene yʋʋm 53. Yẽ wa n pa kɛɛmame tɩ b tall yẽ wãna ne tẽng wã tɩ bãagã wa sã tɩ patron yetɩ yẽ pa tõe n tʋme tɩ pa entrepreneur a rɩk yẽne tɩ yẽ pʋgd n get kɔmba maasẽ wã yembr wa n pusg tɩ b tall bãmb n na n kẽng tɩ maan rẽna yaa maasẽ namba sĩnimiiga tɩ n tʋmd talle la a ma wã ye Nigɛr neda yẽ n tall maam n tɩ wilg maasẽ namba m yaa wa la tusa yoob t'a tallame n tɩ wilg maasẽ namba la m yao tusa yiib yiib n kẽ maasẽ fãa fɩ yaa sodaat piig n be be mam yaa wʋsg la m sẽn zĩ wã n see n gom tɩ pa wẽnd n pa yã bɩ Wẽnnaam da basme. Allahu akbar, ãn bõod f sẽn na kẽ f zãma yaa. Fʋʋmame zaoong n da karemd da layla be a baoola miisrã yʋʋm 40 kẽng fitnatul wahab wã tɩ mam tɩ bõd zaoongã kʋʋba bɛɛ be gaf nambã wʋkrame bɛɛ be. Allahu akbar. Tɩ b a yõk a Mamda hab yetɩ zaoongã sẽn karem da layla tɩ yaa bɩda la a sũmba kʋʋb t'a kɩ tɩ b yõk zaoongã n gãneg tɩ b kotga t'a yã tɩ zaoongã zugã n dogla yãmb baoola kaaba yʋʋm 40. Kaaba mun-gĩni. N la a ree da layla yõoge tɩ la layla ree n kell nabiyaam yʋ kobsi la yoorã yen wã la wa ne gĩme la alif lam mim zalikal kitabe la kul wusb lel farge la kul wusb lel naasi la ayatul kursi da layla ree la bugum n kell bãmb n pa ree ne nabiyaam yʋ kobsi la yoorã yen wã sẽn kẽng fitnatul wahab n tara fãa bɛ tɩ kẽngatul wahaba yiibu fitnatul wahab ya kubra n be be a kɩdgame n be be kɩdga la mam n tar n gomda sẽn kẽng f yã t'a da layla yã wã yõogra la b wʋk bãmb gaf nambã n wãn ne la b wʋk nabiyaam dɩlla maan maazẽ namba mam dĩnã yaa maazẽ pis tãab n be be n tɩ yaa wakɩr tus yiibu maazẽ ya yoob la m yaoog n ges gãnda sẽn gʋls nabiyaam gafa namba wẽ nabiyaam mindgã n tɩ yaa wa ne tusa naas n kẽ maazẽ yiib n gese mam mi n yɩɩlame debd n dɛ mam pa kẽ dĩinã bũmb yĩnga mam pa leb n pa ned me yĩnga la mam kẽ dĩinã mam pa leb n get nedme la m tʋmde mam leb n pa baood ned sõm me dĩinẽ wã sẽn mikame tɩ mam mi sɩda la m na n tʋma la f na n kʋma wa bãmba sẽn zabr ne nabiyaamã tɩ pa nabiyaam tɩ bãmb la nabiyaamã rẽ zabr la f na zab bɩ f zabr hal n tɩ tã laasre tɩ m pa na lebge nabiyaam pa lebge mam pa na lebge fũm yaa rɩ yaad yaa maazẽ kobr tã neb kobr tã la b yõ n sã n yãgs b zutã be la b wʋk gaf nambã maan maazẽ kobr tãab n ning la b wʋk bãmb gaf nambã n wãn ne woto la b maan Maka. La d wʋm tɩ ba naabã lebgame yɛ tɩ na n lebgame. N fo n yals tɩ wa n maan naag n maa maana koɛɛ yaa woto la b lebge n dee tẽngã fãa mosã n dee tẽngã fãa wã la b wʋk nabiyaam gaf nam bĩng la m sokda yãmba ned sẽn yɛ tɩ b ra maan gãan tɩ yaa kifendo la a wõng sʋʋg n zab ne nabiyaamã la a zab ne n gʋrãana ning nabiyaam ne nabiyaam sulla sẽn gʋls sɩlaambã sulla sẽn gʋlsã la a lebg n wʋk nabiyaam gaf namba n bĩng yɛl naas la a sẽn tʋma la a wãna ne gaf namba yãmb tõeme tɩ bãmba ne yãmb wʋm taab laa. Pa tõe ye. La m sʋkdame bãmba sẽn tũuda ba miname tɩ yaa sɩda bɩ pa sɩda yembre la m sʋkdame yaa bũmb yĩng la b sẽn tũudã la m sʋkdame yaa Wẽnnaam yĩnga yaa woto la mam sʋkd yãmba tɩ yãmb ra tɩ bãmba ne yãmba lebg n yɩ sull n wʋm taaba bala zabrã yaa yʋʋm tusr la zak zabrã la yãmb sẽn ne sẽn ket n zabrã wã. Allahu akbar. Rẽ wã mosã tõnd n datɛ yaa yãmb sule rẽmb toor-toor ned ka fãa sek f meng ne f sẽn beẽ wã la f bãnga tɩ sɩlaamdã menga pa tar sulli, pa tar yʋʋrɛ. Woto bala. Wẽnnaam yam tɩ inna diine inda llahi lislam. Naam. Wa man yabtaghi gayra lislami diina fala yuqbal wa huwa fi lakhirati min alhasirin. Sɩlaamdame yaa ned sẽn bas pugr tõogo la raoog tõogo la yaoog tõogo ned basa wãndengã bũmb fãa ka fo yãoogẽ wã rɩla Wẽnnaam yaa yembr n be f yãoogẽ wã fo bãngame tɩ bũmb fãa me pa tõe tɩ fo paam laafɩ la arzɛka ye. Sɩda. Fo bãngame tɩ bũmb me pa tar fo yõore yaa Wẽnde fo bãngame tɩ fo rɩt la bɩ yaa Wẽnd nengẽ fo vɩɩm bɩ yaa Wẽnd nengẽ fo kũumã bɩ yaa Wẽnd nengẽ fo bãnga woto la f yaa n kẽng n tɩ pʋʋs la f loe noore la f bas wĩnaam fɩgenda la yoodmã la zãmbã la sũ-kiirã la nebã rabsgo la koambã ne b ba namba sugs kõom la pagba ne b sɩdb sugs kõom la zĩig n taasa ne taab sugs bala yẽ yaa wĩnaam fɩgendo. Nebã n be maandẽ wã wã sɩlaam. Pʋʋsda maand rẽnna wã yẽ yaa wĩnaam fɩɩka ba baoonda bãmb tɩ wĩnaam fɩgs sẽn be sɩlaam a yeelame yaa wĩnaam fɩgsa allazina bãmb la neb ninsi yatahizul kafirina bãmb yẽ kifr nambã awliya n maan b zao namba a yabtaguna ne izzatu n baood naam. La ilaha illallah. Wĩnaam fɩɩka tʋʋmd la rẽ wa fo sã n yaa ned sull n be be f basa ka. Sɩda. A woto bala. Wĩnaam fɩgsa allazina yatahizuna alkafirina bãmb n gã yahud namba ne la namba la kif namba maan b zao namba a yabtaguna ne izzatu n baood zɩsem naam la arzɛka la yʋʋre. Dũniyã. Yawa wĩnaam fɩɩka tʋʋmd la rẽ wa fo tẽeme tẽnsã b ra tʋmde la. Fo tõe ye. A abada. La a leb yeel Gʋrãana wã yɛsa fa wayl weebd bebe allazina ne ned nins katabta sẽn gʋlsɛ aydihim nebã nusa gaf namba sũma ya gool n yeele haza gaf kãngã min indillahi yɩle Wẽnnaam nengẽ wa ma huwa la gafa yaa wʋm pa ye min indillahi tɩ yɩle Wẽnnaam nengẽ wa hum la menga ya'lamuna ya gum minme alkaziba tɩ yaa pʋ-yagb la a sẽn goma ned maanda wã n wʋk nabiyaam gaf namba n bĩng la a wãna n gafa n tõode tɩ fo yɛ tɩ fo tɩ baood yẽ soaba t'a wa tɩ y na a taaba. Pa tõe ye. La fo yẽ gaf wã Wẽnnaam hũnd tɩ wɩɩbd be ne soaba. Woto bala. La ned me karem gafa la a tɩ kell n maan rẽ fo tõeme tɩ f ne soaba yɩ wolla. Allahu akbar. Rẽ yaa yembre a sẽn wa yik nabiyaam buudã kooba b yɛɛla võoda b har tara kʋbe bala Wẽnnaam yeela sʋrat taoobata fa in taabu kif nambã sã n tuugi wa a gaam n salata n yals pʋʋsgã wa a tuug zakat la b yãk zaka bãmba mosã fa ihwanukum fi din ba ne yãmb yema biiri fi din sɩlaamdẽ. Woto bala. La a yeela tɩ pa gomd rẽ goama ye. N gomd Kʋrãna aya kãngã ye. Wẽnnaam sẽn goma tɩ gʋls Gʋrãanẽ wã yẽ pa gomd gom-kãngã ye yẽ yã wa sẽn tags n yã bũmb ninga la yẽ na n tʋm. Inna fo lillahi. Tõeme tɩ yẽ soaba yɩ sɩlaam n naag foo la. Abada allazi. A pa tõe ye. Bal Gʋrãana la a sẽn t'a pa saka Wẽndame sẽn togsa la a pa saka fõ yẽ soaba fo tõeme t'a yɩ sɩlaam n naag foo la. Allahu akbar. Fo tõeme la. Pa tõe ye. Yɩl yãmb nebã zabra yaa zab-zaarã yãmb pa tõe tɩ b pa zab ne yãmba yãmb pa tõe tɩ musiba pa tõk yãmb bũmb ning n tõk nabiyaam ne a sulla ned ning sẽn yals limaandẽ wã fãa fo ne wĩnaam fɩgsa kõn wʋm taab hal n tɩ tãad keoom beoogo. La nebã n be ba pʋʋn dat n faam yaa. Bãmb pa na n faam ye. Ned sẽn yek dĩinã bala n kẽ wa rũngame m sʋkd fo alaji fo sẽn zĩ f t'a yʋʋm 15. N ta yame dogla bilfu. Fo ba wã luk fo zu. Wallahi. Fo sɩlaam yoore. Woto bala. Fo sẽn tʋma yaa yʋʋm 15. Woto bala. La ned yii wa'adg wã t'a yel fo tɩ fo n tʋm yʋʋm 15 wã tɩ pa sõma ye. Wa. Yɩla yẽ sẽn wa ne zaamẽ wã la sõma la fo mengã sã yaa yam soab n pa wĩnaam fɩɩk biigdɛ yaa mum namba la m gomda fo wĩnaam fɩgsa kõmbe fo sã yaa yam soab yaa tags n ges yʋʋm 15 fo sẽn tʋma yaa Wẽnd la sẽn wa n yet tɩ pa sõma wã bii bɩ yaa tʋm-tʋʋmã n gom tɩ pa sõma bii bɩ yaa nedbã la sẽn wa n yeel fo tɩ fo bas la f na n pʋga. Huwa. N wa fo leb n tɩ tags rẽ wã yʋʋm 15 fo sẽn tʋma Wẽnd sã n yet tɩ yʋʋm 15 fo sẽn tʋma pa sõma t'a pa na yaoe. Yʋʋma yiibã taabã tɛka yaa pa na maneg fo yelle pa na manege. La fo sẽn pa wĩnaam fɩɩk biig f maanda rẽ la. Allahu akbar. Aywa tɩ mam toorame fo n da toora. Gãname gãname. Fo sẽn pa wĩnaam fɩɩk biya fo maanda rẽ la yʋʋm 15 fo n tʋma la ned wa yet pa sõma ye. Tɩ fo baare. Wala Gʋraana sẽn karem yʋʋm tusr la yʋʋm kobsi n pʋʋsa la ned wa yet tɩ gaf kãensã n karemã pa sõma ye. Tɩ rɩla yẽ sẽn karem yʋʋm 90 la yʋʋm 24 ninga gafa sẽn wa wã, rẽ la sɩda yẽ yaa contre prophète sulla sẽn gʋlsa ka pa dĩinã goamã wa. Wallahi. Wala contre prophète a bãmba sẽn zak ne wã, wala contre prophète sẽn wʋs gaf nan bãmb bĩnga wa, wala contre prophète sẽn maan séminaire yetɩ gãan pa sõma wa, pa dĩinã wa yaa tɩ la nebiyaam zabr buud la sẽn zab yel-kãensã fãa. Tɩ nina be wã pʋgẽ tɩ yaa nabiyaamã la yẽ baooda. A pa baood nabiyaam dɛ, ayo, ned pa yẽ pa baood nabiyaam, a pa baooda. Fo sã n ba tũ yʋʋma. A pa baooda dɛ, ned fo n tɩ yã ned be fãa yaa poorẽ wã la a kẽ ligd la ba yaooda wa, Katar yaa, Kowɛt yaa, Maka bãmb tɩ b modg n fĩna ligd tɩ nabiyaam sẽn tʋm yɛla ninsã fãa sa tɩ bãmba rella tɩ m dat tɩ yãmba maan sigri la m dat n wilga kĩnda ne poorẽ dɛmba bãaneg yaa wẽn zoatba, yaa mumn namba, yaa limaand rẽmba, yaa Wẽnnaam nebã n naag n be beene wã, yaa bãmb la m gom ne wã dɛ. Pa bãaneg nins yaa munam fɩɩs wakat kʋda vaga võomb sẽn wʋm porosẽ wã kibar n tɩ kẽ wã, pa bãmb gom la tõnd gomda. Ayo, bãmb la yaa porosẽ wã tʋmdbo yã wã sẽn yaa nen-tɩrga la a poorẽ dɛmb kom bãaneg be yaa nen-tɩrsa, bãmb gom la tõnd gomda kom bãaneg n tʋg n karem docteur nambã yaa nen-tɩrs n be beene, yaa wẽn zoatba. N baood wẽnd me. N baood wẽnde. M datame tɩ bãmb maan sigr yaa la bãmb me tũb sẽn tũudã la b ra rɩka Mohamad Abdulwahab n maan contre ne nabiyaam ne a poorẽ wã, yaa wa rɩk n maan dĩinã ka n kẽese fit ne tõnd me la b gese bãmb kĩnda ne a poorẽ wã rɛm b tags n ges fitna ninga maka sẽn maane, fitna ninga maka sẽn maan n wã yamana la a wã siiri wã la a wã liibi wã yaa bʋla la mak rẽmb paam yã ne la m leb sʋk bãn gese Mohamad Abdulwahab sẽn yalsɛ nabiyaam loor pʋgẽ yʋʋm 200 la yʋʋm 90 yʋʋm 90 la yʋʋm 50, yʋʋm 90 ninga Mohamad Abdulwahab na fitna ninga yõ nabiyaam buud n kʋ la a wũmba vʋɩɩsɛ la a wʋk neb 75 ne n ba tɩ wa n tɩ lob koomẽ wã, sʋk bãn gese bʋda la yẽ paam yã la b sʋk n gese doctor a Zaid bũn Nasir sẽn tall Wahab n da wã ne Somali wã, Somali sẽn zĩ wã rũndã yaa fitna zug la b sẽn zĩ wã n sʋkdb lame yẽ paama bʋla la a kĩnda ne poorẽ daba lebg n gese la tɩ wã la kaabr la sũnda la sẽn mad yaa la seeyaa wã tɩ wã ges bãmb sẽn sɩng tɩ gɛɛnenda n tãag rũndã bãmb sẽn kẽes nebã dĩinã pʋgẽ la dĩinã rẽmb sẽn to la kaabra me ges beto la kũntã me ges beto la a kĩnda ne poorẽ daba bãmb me gese yẽ sẽn wa yʋʋm 70 tɛka yẽ sẽn kẽes neb nins Wahaabenda, neb nins sẽn be Wahaabenda pʋgẽ, neb ma biisã sẽn yɛla sɩlaamd pʋgẽ ba lebg n tɩ ges rẽ la b ges zags nins bãmb sẽn kẽes sɩlaamdã zag kãensã rẽmb ne ma biisã sẽn yɛla la b ges miisã nins bãmb sẽn kẽes sɩlaamdã bãmb zag miis kãensã rẽmb ne miisã nins sẽn kella sẽn yɛla la b ges kõm nins bãmb sẽn kẽes sɩlaamdã kõmba nebã ba namba sogs bũmb nins sẽn bebe la b ges ma biisã ne taab sʋka bãmb n wã ne Wahaabndã yʋʋm 70 woto b gese bãmb sẽn tʋm dĩinã pʋgẽ sẽn wõnd yaa wãna bãmb lebg n tɩ ges contrôle n geere. Ba yen pa zemse. Ayo, zemsame fo ne yetɩ pa zemse. Abada. Ne yetɩ pa zemse. Subhanallah. Bãmb lebg n kẽ yaa tɩ contrôle rẽ n gese. Ba yen pa zemse. Ba leb n kẽng tɩ kõt ne gese yaa la b leb n continue n tʋʋmda. Allah. La m leb n sʋk ba bãmba patron ba sẽn maan maka la Somali wã la Ethiopie la Djibouti tɩ tẽnsã wã tɩ kõmba nin-kẽemba kisoɛɛ zuta tɩ fo yã n sẽn kisoɛɛ zuta bʋl la b yã yaa bãmb rãmb paama bʋla tɩ bãmb wa continue paald bãmb nengẽ ka b ges karen-biis nins bãmb sẽn karema nin karen-biis nins bãmb sẽn pa karema b gesre karen-doogdã karen-biisã ne taaba la b ges karen-biis nins bãmb sẽn karema ne b ba namba sʋgs sẽn yɛla la b ne buudã sʋgs sẽn yɛla la b ne tẽnsã sʋgs sẽn yɛla bãmb tɩ gesre la b wa tɩ d continue dĩinã kẽnd n kẽnd. Tõnd paama wa zu paase. F wʋm yã. Tõnd na n baasa d wa zoe. Tõnd na n dɩka wã paas d wa zoe namba. Bãmb ges woto. Allahu akbar, pa yen ye. La b kell maan sugri a Võoda b haab yɛɛlame fo set wẽn ning Wẽnnaam tɩ tʋ miime fo ya kɩfra la b kʋʋd f lame n na n kʋ la b kʋ fo tɩ f reetɩ Wẽnda tʋm-tʋʋm la horma ye la Pakistan sɩlaamba kãsema gʋls sebr n sʋkẽ la nabiyaam menga raongã sẽn wata waooka nifã nabiyaam yeelame t'a kẽng n tɩ miilẽ wã yõ koom la m sã yaa naase wala lumba tɩ na naaya a pɛl n be bɛ la b sẽn wa n bool fo ba sẽn wa nabiyaam yeela yã wã fo sẽn yaa f yembrã kell n kẽnga. Misrẽ tɩ yõ koomã fo kẽ n tees al-kibra wilgem soaba wẽnda m datame tɩ f yok m nina ne foom n na n tõoga la zaatga ning fo sẽn tara la f naama fo sẽn tara la tõog ning fo sẽn tara la tʋm-tʋʋm kẽengã Mohamd sẽn yaa yolsg nabiyaamã yẽ la horem la m dat tɩ f yok m nina. Allah horma. Tɩ zaoongã kẽng n tʋ maane rẽnnẽ Dakara naase sẽn ning salmã yik nina yaokẽ la a bãmba sʋka la nabiyaam me yaa la woto a toor wa la a yeela tɩ nabiyaamã meng sẽn yeel woto wã yaa kifra. M sʋkda yãmba ned ninga ned sẽn tõog n yeel woto la a gʋls gaf n wʋk nabiyaam gaf namba n bĩng la a wãna n gaf namba yãmb nin-sul-kãngã wʋmda taab wãna. Rɩl yãmba lebg n naaga bãmb yet tʋm-tʋʋmã pa baa fo ye la yaa zab ne tʋm-tʋʋmã rɩl zʋg wẽng ninga bãmb n tar la yãmb tar zʋg kãngã sem pa rẽ pa wʋm taabe bad pa dĩinã zʋgd wa yaa bãmb ne nabiyaam buud beem zʋgda. Rẽ kurg la ba leb n soka fo sẽn yeel rẽ wã yaa tɩ nabiyaam yaa kɩfra tõnd wʋm la nabiyaam na yãmb yeel tɩ yaa wazgu pa kote daooga yaa rẽ yãmba yeel wa bal goraanã Wẽnnaam yaa la nabiyaamã kɩf wĩnaam fɩgs sẽn na n foom pʋʋsdẽ wã a sã n ki rat yals n pʋʋsa rat yals n pʋʋs kũumã ye rat yals n pʋʋs munafika kũum rẽ yaa yembre yaa wʋmã bas na n tɩ solgame la t'a gũma la a gabr rat yals yaa wazgu yetɩ Wẽnna yaolsa ye munafika yaa wazgu pa yalsd n yeel woto da yaa la nabiyaamã ned sã n yetɩ yaa wazgu pa yalsd n kose yẽ yaa munafika fo na tɩ zabd ne soaba bad Wẽnd la wilga soab sẽn yaa alhaal ninga wa tɩ fo tɩ zabd ne. Ge mit nabiyaamã miin tʋg n kos yaa sẽn tʋgd n kõt n wɛ yaa munafik sã na yaa tɩ b ra tɩ kosa yaa wazgu wa la ka mi yalsa yaa wazgu n kos wa. Gãname. Tɩ maam yeebe la gʋraana woto la b sʋka nabiyaam sẽn wʋm seena dĩmã wã n sa a yid n yals n kos pagã yĩnga la a yeelem soab wẽndame kõtame tɩ f yaa f pagã fo Wẽnnaam tõoga la f naama kẽng fitatul wahab wã tɩ bɩ a be fo Wẽnnaam tõoga la f naama la f zaatga ninga fo sẽn tara la f yols pagã ne mam menga tʋm-tʋʋmda la horem la nabiyaam neb nins n dãng mam taoora la horem nabiyaam yaa la woto la yaa tɩ nabiyaam sẽn yeel woto nabiyaam menga yaa kifra yaa la sɩlaama yãmb ne kĩnda namba tõe n wʋma taabe bal bãmb patron ra rẽ bãmb me vuudla la rẽ y tõe n wʋma taabe bɩ yãmb yãba n bas be tɩ bãmba la dĩinã bãmba dĩinã la dĩinã haalis sẽn tũus sẽn yaa yɩlenga basɛba la yãmb me tʋm y rellã la y basba ne zabrã ba sã n wa ne yãmb zabr bɩ y basba tɩ b sẽn zab maaka n wʋk nabiyaam buudã n wũm voɩsɛ la b lob b kʋlsẽ wã la b wʋbs n tɩ lob koom wã pa maan Wẽnnaam baafo la yanduru la se'a wa sayazillahu sakirina yãmb sẽn kɩɩs maamã wẽnd la yãmb pa namd maamã Wẽnnaam baa foe la sã n kaoos neb nins sẽn yel-sõm mi tɩ b pẽ maamã wẽnda n na yaoob b yel-sõmda wa a yaa la woto fo na tɩ zab ne soab bõ bɩ basba tɩ bɛlsb sẽn bee wã tɩ yaa dĩinã bãmb sẽn tũudi tɩ yaa sɩda la Wẽnnaam yeela nabiyaamã albalaago tʋm-tʋʋmda taasgo a leek n be ne fo wala hisaab la tʋʋmã geel n yao a le na bɛɛ ne maamã wẽnda ned sã n wa kẽ Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ la tũudmã pʋgẽ n yãk ned n wilga t'a yaa bugum biiga la f tʋm fo rɩlla n yaa t'a yaa fo yaa arzĩn biiga bɩ f basɛ tɩ yaa yẽ n taas rẽ pa wẽnd n taasɛ wẽnd pa bʋ a yɛla woto rɩl zabr sã wa bɛ bẽ pa sɩlaamda zabr ye yaa patron ba ne taab beem la bãmb sẽn kell n lik bala yãmb maana gaf namba n wilg tɩ neb nins sẽn tʋm sul n pa yẽ sũnna wa jamaa ned sẽn ka bee f kãa yaa kifra yẽ soab sũmba kʋʋgo bala yahud namba yam tɩ b sã n pa kãneg ba woto b seen zɩm tasba bãmb pa saoodba ye tɩ Amerikã wã dĩinã rẽmb yɛɛlba dĩin kʋd ning yãmb sẽn mika yãmb sã n pa yẽes bãmba rẽmb tɛka yãmb dĩinã pa yãmb sẽn data pa yite yaa woto n kɩt tɩ b kãneg b taaba tɩ b zab fo ne a wẽnda sab sẽn sɩng yʋʋm kobsi woto n tãag woto sʋʋgã pa zẽk kɩsdã n pa pʋʋs zugu wa pa zẽk Amerikã moor zugu wa yaa pʋʋsdba sɩ Tɩjaana la kasda la kũntã la sazaare la hamad yaa zug la sʋʋgã zẽkẽ wã n yaa woto. Silamo silamo. Rɩl pa sɩlaamda zabrã bãmb ne nabiyaam buudã beem zabrã la ned ning n ket n gom nabiyaamã tɩrlem la a yɩɩtlmã fãa fo yaa bãmb fo neb yaa beem fo neb kõn wʋm taab al n tɩ tãag keoomã tɩ yãmb rat yɩ sõm ne taabe yãmb tɩ rẽbi Wẽnnaam sʋka nabiyaam woto fo ratame tɩ n maan dalili fo ne kɩs nambã sʋka tɩ zood bɛb n tɩ yõk taab zood fo rata rẽbi a yaa la nabiyaam woto yãmb pa tõe wa rẽ yãmb fãa ned kã fãa sek menga neb sẽn bee tɩ geelga yaa wẽnde. Sɩda. Yaoodã yaa Wẽnde. Ned fãa pa na n yao, ned me pa na n geele goamã yaa tõnd n gomd n tʋʋd taab la d rãng n taab. Ned fãa pa na n geele. Wẽnd n fo sugr sugl alkiyaam zals daar bee wo. Mam me ne naab ning n na n saaga la tẽngã, Wẽnd pa sukr sugl fãa alkiyaam zals daar bee fo sẽn tʋm. Fo sẽn tʋm la Wẽnd sokda. Sokda. Allah. Fo pa kalf nugã, pa kʋʋg f kurgã, pa bas f tɛɛngã, fo rõamda n poos neda, fo maana ned bõndo, Wẽnd pa sokda. Fo sẽn tʋma la a sokda. Fo tʋʋmã fãa yɩla sõma la kurgã pa kʋʋg yĩnga, pa kẽeda arzɛna ka gas fãa wa. Abada. Fo tʋʋmã fãa yɩla sõma la fo pa bas f tɛɛngã yĩnga, fo pa kẽeda arzɛna ka gas fãa wa. Abada. Fo tʋʋmã fãa yɩla sõma la fo rõamda n poos f ba wã yĩnga, fo pa kẽeda arzɛna yẽ ka gas fãa wa. Yaa yõoda b hab n wãn yẽ ne ba wã sẽn yɩ beemã, yẽ sem pa wãn n gas kãensa. Nebã na n wa yeelame tɩ bãngrã pa sõma, pa sɩda ye. Yaa wãn la a wãn n gas kãng tɩ koamba to rẽ yaa sɩlaamda bɩ malɛk nambã sẽn tʋg n dõmd n pʋʋsa Adama yaa Wẽnd riigbã yiisa arzɛn la a Sʋɩtãan yaa t'a pa n domd, yaa t'a rigla n yiisa arzɛn. Woto bala. Ned yaa t'a fo romd n pʋʋsa Adama tɩ b rigla yiisa arzɛnɛ. Ned wa yaa fo ra robd n pʋʋs bao tɩ f sã n domd n pʋʋs ma tɩ fo sakɛ sẽn fo yaa tãn-pĩir biiga yaa ra taa biiga, fo sakra rẽ la tʋʋd. Tɩ mam tʋlame fo yãmb pa tãn-pĩir n pa ra taa biiga, fo maanda fo faagra bao la bala yaa la Alqurãnã wã yaa wa abdullah wala tusriku bihi shay'an wa bilwalidaini ihsana. Rogdb yiibã zãb ne manega ba rɩɩbɔ b pɛta ba vʋɩɩm alhaal bɩ ne fo la yet imma yabluganna indaka lkibr yembr sẽn wa n ta kãsengã ahaduhuma ba yiib yembr fãa fala tagul lahuma ufi ra gom ne sẽosg goama ye la ne det fo ra rogd n pʋʋsa ye la ka Wẽnd gaf n ka tʋm tʋʋm gaf yaa yẽ n wa ne yẽ soaba la tɩ tũ bɩ Wẽnde la yet wala tanharhuma ra tãs ba yiiba ye wahfid lahuma janaha zulli sik f sũur bila neba yɛla tãab la Wẽnd sẽn wilga wa gul lahuma f sã n na n gom ned me gaoolan karima bɩ f gom nebã waoogr gomde gomda menga fo na n gom nebã, fo gom nebã waoogr gomde la ned yeel fo tɩ f ra robd n pʋʋs tɩ f sẽn dõng pʋʋs maana la Wẽnde la pa Wẽnde yeele pa tʋm-tʋʋm yeele porẽ wã soaba yeele la yetɩ f tʋm la f ree ligdi. Koamba zut woto. Aya wa f ree wa fo sẽn yã ned me fãa ya ra taa biyo a fo biiga da Wẽnd ne Wẽnnaam tɩ fo biiga ye biiga sã wa ya t'a pa lomd n pʋʋs fo fãa Wẽnd ne naab ning na n sagd fo biiga ye hay pa fo biiga da neb nins sẽn yaa koamba taoor n tʋ koamba ba-namba tɩ koamba sõngba n tʋ ba-namba b koll b kũum n ges bãmb me neb koamba sẽn na n yɩla. Allahu akbar. Yawa yaa koamba taoor n tʋ ba-nambã la fo menga baasa a Mohamad Aruhaaba yaa maan la wa n zoe n tɩ maan yʋʋmã yi. A baasga. Tɩ bʋga rat n kʋ mam a yʋn t'a miine bõ rat n kʋ pãe. Me deme pa taoor sãba rẽnda. Yals fo tʋʋmda sel n tʋʋm lebnd fãa woto n be bʋ bãmb kẽng internet wã yaa n tɩ sʋk n gese bʋla maana t'a a Mohamad Aruhaab ne sulla wa yi ba kẽng tɩ bɩ be la b leb n kẽng tɩ sʋka Ibn Taymia yaa yẽ ne karen-biisã sʋka sẽn yɩ la karen-biisã paab ne sʋka sẽn yɩ la karen-biisã sẽn yõk tɩ b na n kao t'a Amerik rãmb yaa tɩ ba kao ye bʋla maana a ne karen-biisã sʋka la sẽn baasa bɩ kẽng tɩ sʋk tɩ bɩ beede mam pa wĩnnaam fɩɩk biigdɛ. Internet pʋgẽ. Mam pa wĩnnaam fɩɩk biiga dɛ, mam pa tʋmd zaalem me, mam pa tũud porze me. Gãname, gãname. Ayo, mam mine Wẽnde, mam tũuda Wẽnde, mam pa tũud ned fãa, mam pa kẽ dĩinã me ned yĩnga, ned pa kẽes mam dĩinã dɛ. Ned goamã me mam pa wʋm n kẽ dɛ. Ayo, Wẽnd la mam yã n kẽ dĩinã bala mam miime tɩ saga ne tẽngã soaba yaa Wẽnde. Sɩda wallahi. Tũuda me ka b sẽn tũud n pa yẽ. Fo bãmb n zaalb nebã bãmb menga baasga. Bãmb mensã wa yaa problème ne taaba tɩ ba kẽng tɩ sʋgs ges wa bɩ a internet wã. Wala d dat wʋma bala. Wala d sẽn dat wʋma bala dẽd fãa sẽn bãnga tɩ b sẽn yaa wẽnga baasga ba na n wẽnga. Bɩ koll n ges wa ned sã fãa koll fɩ la ned kɩt koamba tʋ banamba la b maan banamba pʋtooga bãmb koll b baasga la koamba me gũbd la sẽn na n baase la b lebg n gese maka rɛm sẽn tʋma bʋ la b yã la m sʋkrame tõnd tʋʋm nambã n be ka wã bãmb minim zɛma maka naabã biiga. Naabã biiga la sẽn yeel tɩ wa haab n da n sãam bãmb laarb nambã n kɩt tɩ b yõs taaba tɩ b pa ne taaba la yẽ sɩ n ta taoora a na n yõna gaf namba la a rigba bãmb minim tala naabã bia la. Sɩd goama woto. Yaa wa haabngã la yẽ wɛ tɩ yẽ wa mii ya wẽn zõta wɛ n yel liimã soab n yet tʋʋmda pa zems wɛ tɩ fo pa wa ha fo pa laarbe, fo pa baa fo ye tʋʋmda me pa tʋm fo yĩnga ye tɩ fo yet tʋʋm kãngã ned sẽn pa tʋm kẽeda bugum ye tɩ ned ning sẽn tʋm tʋʋmda wa bãng tɩ pa zemse tɩ pa zemse ned pa sɩlaamda la d zabra wɛ fo me wa n goamda pʋrdẽ wã n dat tɩ pʋʋg tɩ fo n paam bũmb la ned ninga sẽn zab ne Wẽnda la f zab ne tʋm-tʋʋmã fo na seg Wẽnnaam bãng bala Wẽnnaam yaa tɩ wa man ya'si llaha wa rasulahu fa inna lahu naari jahannam la yetɩ wa man yude i rasula ned ning wa n tõog tʋm-tʋʋmã. Fagada allah sob tũna maam wẽnde bala kõneng ra wa zĩnd yeel woto tɩ tã Mohamud rɩla tõnd zabɛ ayo tɩ tõnd zabɛ na n yalsame tɩ tõnd zabɛ t'a rɩ naam ka wãndengã pa dĩine munafik sẽn da na nabiyaamã wa n yeel woto munafik kãnsã kõb la n kell wa zab n wuk nabiyaam gaf nambã bĩi la maan gaf paal tũu la Wẽnnaam me yaa tɩ wɩɩbd be ne ning sẽn tedg gafa ra wãn n paalle bɛɛg rãana woto. Wẽnd bɩ ne gom fãa n digle. Ya wa tɩ fo tedg gafa la fo wãn n paal ye tõnd tũ rɩl yaa ne Wẽnd la fo zabd ne wa. Wallahi, wẽnd la zab sika ka kɩɩsem la. Bal neb nins sẽn sõng bãmb n maan gafa gaf namba bãmba yaa tõnd tɩ tɩ tũ tɩ yaa sũnna n sʋkd f lame alagi sũnna yaa Alla la sũnna soaba pa yaa nabiyaam. Nabiyaamã bala. La pa nabiyaam gaf namba la bãmb sẽn tall n wãn tɩ bãmb la wʋk nabiyaam gaf namba n bĩnne. La pa wãn n gaf zẽms. La wãn n gaf zẽms yaa Alla sũnna la bãmb yel tũ wã bãmb mensã sʋkb yaa n ges yaa kĩn namb yaa pa nabiyaam gaf namba, nabiyaam gaf namba la n be Maka la be Taifa la be Mandĩn la be Riyaade maazẽ pis tãab tãab la pis naas naas la kob tãab tãabo bãmb mensã sẽn gʋls yʋʋm kob siiba la ba sẽn wãn tɩ tũ wã yaa Alla sũnna mosda bãmb ye tũ wã pa nabiyaam dɩlla la pa Wẽnd rɩlla yaa Alla sũnna. Nabiyaamã gaf kʋdã. Bãmb bĩngame. La gaf paala la ba gʋls. Bãmba gʋls yaa bãmb sẽn tar n bas ka ta Ibn Tamiya ta Mohamad Abdulhab gaf kãngã ne tõnd tũ tɩ sũnna la ya bãmb men tɩ tũus bãmb sẽn dat nabiyaam gaf nambã n maan gaf nambã n yiis tɩ tũ wã la bʋk gaf nambã mens n bĩng sũnna yaa sũnn bʋg la bãmb sẽn tõnd tũ bãmb sũnna biib Wẽnd sũnna. Bãmba sũnna. Bãmba sũnna pa Wẽnd. La bõngã sakda koos ne sĩnimẽ tɩ yaa naaf tara. Sĩnimẽ pa nan daa wa a pa nan daa. Sã n pa sã n daad bõngã tɩ naafo d fãa maan sugri. Wallahi. La d ka fãa sek menga ne sẽn bee wã. Sɩda. Tɩ ned sa wa tahliida maaneg kɩtame ned ning sẽn yeel n gʋls gaf kãngã wã la ned ning sẽn naag n yeela yẽ menga miname tɩ yẽ menga sẽn goma yaa munafɩgendo. Wallahi, ba miame. A menga miame tɩ yaa munafɩgendo. Wallahi. A menga miame tɩ yaa munafɩgendo ned sã n wa yetɩ yẽ miisẽ wã tahliid pa maande la tahliida moẽn bii tɩ wahaab sɩ kẽ miisrã soab pãm miisrã wẽnd yĩng wã a me na munafɩgend yĩnga yaa munafɩg sẽn miis yaa masgd dɩraa. Allahu akbar. Ya nabiyaam wĩndgã masgd dɩraa ninga n maane wa tafrigan bayna almuminina wa irsadan liman haraba Allahu wa rasulahu. Allahu akbar. Miis kãensã sẽn be miisã pʋsẽ wã bãmb yaa munafɩg tɩ miiso. Bebe. Aha, lilli tuuba tuuba ne tahliida pʋʋsga yalsa nende. Miisrã baoola. T'a ya wa maan nende. Woto bala. Miisrã baoola nende. Woto bala. Ne ye la Wẽnnaam me yalame suratun Muhammada ya fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik wa lil mu'minina wa lil mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum tɩ la a yeele ned sẽn karem gorãna wẽya wã la fet ned sẽn maan tahlil b kaoe fo menga mi tɩ fo pa zot Wẽnnaam pa wẽnd nedme fɩ yaa munafɩɩka fo fo wẽnd zote. Allah. A yeela fa beene tɩ nebiyaam wilg ne tɩ b bãng annahu maam la yãmb fãa soaba kuga la tãensã la tɩɩsã la raada pa yãmb sob namba la yaad nins yãmb tũuda pa sob namba pa na n maneg n yelle b pa na n kẽ vɩɩme pa na n kẽ kũume maam n dilgd la minugde ya bãng tɩ y soab la maam la ilaha illallah som zẽng ka b n dɩ la maamã Wẽnnaam rẽ kudgẽ wa t'a fili libran bika yãmb kos yaafa maamã Wẽnnaam nengẽ zũnub nins yãmb sẽn tʋma yaa yãmb mum namb rapa wal muminati la mum nam pʋgsa yaa mum namba la a yeele dɛ a pa yetɩ munafɩgsa dɛ pa pʋʋsdba dɛ ned sã yetɩ astafirla maan kɩtame bãng yal sẽ tɩ fo Wẽnnaam mengã yal sẽ soaba t'a yaa munafɩka yaa munafɩg sudla bãmba ned sã yetɩ la ilaha illallah maan kɩtame la a karem gorãana yã wã bãng tɩ yaa munafɩka la sẽn gomd rẽ wã yẽ pa wẽn zoata dɛ bara Wẽnnaam me yaa la woto la a yeela ba wallahu maamã Wẽnde ya'lamu mutaqallabakum mine yãmb zĩis nins yãmb sẽn zĩnd tʋm tʋʋm nins minim lame yaa tɩ y kos yaafa maamã Wẽnnaam nengẽ wã wa masweekum la gãas pʋsẽ yãmb sẽn gãand n tʋm tʋʋm ninsi maamã Wẽnnaam minim lame dogda tɩ y kos yaafa maamã Wẽnnaam nengẽ tɩ maam la y soab la ned yetɩ fo tẽegã peend n maan astafirla la tahlida maan la kẽeda bugme yẽ mengã soab n miname tɩ yẽ wẽnd ne wẽnd tẽes n goma ye munafɩgd pa sɩlaamda. Wallahi, mi ned ka bãmb pa mi wã. Ã. La ba miame. La a yeele sarf n wã la ilaha illallah laysa shay'un bũmb ka be ka fadlun n zem koɛɛgã sẽn yet la ilaha illallah bũmb ka be n yɩldem sẽn zemma ye. Allah akbar, gãneme. Laysa fadlun ka laysa fadlun laysa shay'un bũmb ka be ka fadlun t'a yɩld zem. Ga man gaala la ilaha illallah la f tʋma tʋʋma dɛ pa la ilaha illallah la f gaas yaado ya yood kãaga munafika sẽn kẽ ned rog wãasa pʋto ned beed soaba pa maan tahliid woto la f ya munafika n na n munafiksa dɛ ya sẽn maan tahliid la bas wẽngã fo la tahliida moore pa maan tahliida f ya gaasa sẽn kẽ ned zãmb soaba rog wãasa pʋto ned dɛ pa ka nug n kʋ kurg n bas tɛɛngã n nak f tɛɛngã maan f ba namb beene f munafik sẽn kẽ ned dɛ bãmb yaa munafiks nut kalbɔ la a yeel yaa inna fatahna laka bɩ kẽng tɩ ges yaa gʋraanã wã la mam gomda pa gomd m ba yiri goama pa mam yaab goama mam ka porze me pa porze pʋgẽ me la mam be b gomda a yeela inna fatahna laka wa alzamahum kalimatu taqwa.